Okwesasiza Bishopu bakuhaireyo omu rukiiko orubaire aha mbuga y'obureeberezi bwa West Ankole orutebeekanisiibwe ahonaaho bwanyima y'okwerarikirira ebigambo. Barikweteisiza omureeberezi boorekire ku batarikwija kwikiriza abarikukora enkiiko za kiro kitwara omunaku bakweshereka omu kweyeta Abakristaayo baasheema kunuya bari omu kwerondera ebyabo. Byona ebirikuza kukorwa omuri Sheema aha bikwatiraine n'obureeberezi bwabo bw'okushaba birabe omu nkiiko ez'ekanisa omu mwanya gw'okuraba omu bantu Abakristaayo yaayenda akagamba eki arikwenda nari yaayenda akeeta orukiiko oru arikwenda bitari omu mitendera y'ekanisa. Tusaasire munonga ahabw'ebigambo ebyagambirwe ebyabaire nibikwata aha mureeberezi waitu nana obureeberezi bwaitu ebyabaire bitari birungi. Kimwe aha bintu ebi twasharamu kukora n'okugira ngu okujumirira eki ba members bamwe abarikuruga Sheema eki baagambire ekyagiire aha mpeho kweta Bishop waitu orikubeiha ow'ekishuba. Sheema titurikwija kugira problem ahabwa individuals. Itwe nitukimanya Bishop waitu atukoreire kandi eki arikuza kutukorera ahabw'obureebezi obwa Sheema nitukimanya nituteekwa kugyenda mpora mpora buri kintu kyona nitwija kukihikaho. Ishe-abakristo w'obureeberezi ayorekire abarikwenda obureeberezi oku baabushabiire aheeru y'ebiragiro by'ekanisa, niho Biishopu abashabiire ngu beetware. Tihariho application erarugire aha erikuza omu province ahabw'okuba process ekiri aha. Kandi n'ekindi nituki respectinga na moratorium y'okugira ngu tihakiriho ku creatinga new dioceses in the province. Twena nitwebemberwa ndengo zitarikushushana, omutwe yateereirwe akaruru karaba mutabuka omwemere, mbwenu bamushukirwe amajuta. Ogira oku wamuhika akuhabure eby'okureeba otakushoborokyerwa ninga naiwe omuhwere otarikumwanika okaita ekitiinisa kye Ruhanga obundi akakitutura. Aha Sande, abahuriire tibari aha naku, babuuze bakuhe omwanya edakiika nkye. Ogambe ekintu ekyo orikubahabisa ngu turigire omu rukiiko, naija kubagambira. So batakareba ngu oimuka omu ntebe wakigamba. Orukiiko rube rwetsirwemu ba Saabadiikoni b'obureeberezi bwona n'abaahore, bakuru b'Abakristaayo n'abandi emitwe y'Abakristaayo b'omuri Sheema beebembeirwe Rwakasiisi, Omuhabuzi wa Purezidenti omu by'obutegyeki, bahendeire orukiiko barikuraganisa oku bakwija kurangirira omu makanisa goona ag'omuri Sheema okutegyereza okushaba kwabo ahi kurirabiramu nk'amateeka g'ekanisa garikugamba. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi.